Oops, sorry. Welcome. Welcome to my humble abode. Easy, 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 easy. Please make yourself comfortable. Sit down. Good afternoon, sir. Yeah, afternoon. Yeah, good afternoon. Sit down, please. This is my husband. Yes. Okay, let me fix your room. I'll be right back, okay? So cute. Wait, wait, wait. We need to talk now, now, now. She needs to go. Go where? She's not going anywhere. She's not going anywhere. What do you mean she's not going anywhere? Listen, she has no right to stay here. No, she stays. This is my house too. I have the right to bring in anyone I so please. You have no right, Ruth. You cannot wake up and bring in anyone you wish into my house. Our house, Jide. Our house. Don't forget that. Okay, listen. Courtesy demands you tell me, even if I'm just a flatmate, you have no excuse for this disrespect. This is very disrespectful. Fine. I'm sorry. I didn't have the time to think this through. It was a last-minute arrangement. I would have told you. Listen, because of that baby, she can stay. Thank you. No, just don't thank me just yet. She can stay only for 2 weeks. If she steps out of line, she leaves. Thank you. No, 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 it's okay. Is that why you're crying? Yes. It's okay, it's not a problem. Let me show you to your room. Auntie, I beg, make I go gate man house, go stay now. Why would you do that? Gate man's house for what? Na there fit me. I beg. Ego, let me show you to your room. I dey fear your husband. No, it's okay. Let's go. Out. Paul! Paul! You know what? Let me just show you to your room. Come with me. Let me show you to the room. Come. It's okay. Okay, I'll help you with that. Don't worry. I'll help you with it. Aish. Amy, you do me like this. Amy, na me you look finish, do this kind bad thing. Amy, see fine pikin wey I don born for you. See pikin wey you dey wait for since, you reach time wey pikin go come, Amy, you discharge. Wetin you wan make I tell your people? I want to explain wetin I no understand. God, I beg o. I beg God, I beg. I use God beg you, our Father in heaven. No let bad thing happen to my husband, I beg. I dey use God beg you, God, no let bad thing happen to Amy. I beg God, I beg. I use God beg you. I no fit carry this load wey you wan give me o. I too small, I too small, I be small pikin. You no fit give me this kind heavy load, you no let me carry o. sir. Yeah. Goodness gracious. What are you doing now? What is this for? Sorry, sir. Eh? I'm sorry, sir. What are you doing? The tap is off. Upstairs. E no off. E no. What are you saying? Is the tap? Ruth! Ruth! No vex. I go clean am, sir. Abeg, no come matter. Oh my goodness. Can you explain this? Auntie. Eh? What's the water for? What is all this? Look at this. Can you stop whining like a child? Please. Why are you carrying this? Auntie, I wan baff myself and my pikin. That tap no dey rush. Now I come say make I go fetch you bucket. No, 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 no. There's water running in your bathroom. Honestly, you know you shouldn't be carrying heavy things. You had surgery. She had surgery and she's carrying this thing on her. Do you want to commit suicide? Is that the whole idea? Yes, sir. Give me that, give me that, give me that, give me that, give me that. Sir, sorry, water. Please, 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 please. Don't be scared of him. It's okay. You shouldn't be carrying heavy things. No vex, abeg. Make I go clean this thing, abeg. You won't do that. Don't worry, I'll take care of it. And I'll show you how to turn on the tap. It's just turn on, like turn on. Okay, let's go. Let me show you. Your husband dey vex. I don't know whether my See, he's a nice person. Trust me. Yes, ma'am. Okay. Eh? This one no fit be kitchen o. This thing too fine to be kitchen. Why they come cover their fridge like this? Ah, this one no good o. Where wetin dem take dey cook? Where stove? No stove for here now. I talk am. I talk am say here no fit be kitchen because this place too fine. E no fit be kitchen. No ingredient, nothing wey dem take dey cook. Pot sef no dey. Firewood no dey. No firewood. Ah, I talk am, here no fit be kitchen, abeg. Ah. Hey, see fruit. So oyibo people come deceive us, carry fruit put for here, make person chop die. Rubber. I no go chop am. Na madam and oga wey dey go international, na dem need to chop am. But dem no go die in Jesus name. Amen. Carry rubber put for people make dem just dey chop. I talk am. I talk am say dem dey cook for this house. I talk am say na for outside dem dey cook. I talk am. I talk am. Hey! Eh? I talk am say dem must dey cook for outside. Ah, I for say o. I for say for this kind house dem no dey cook for outside. Dem must dey cook for outside here. I talk am. Eh? It's okay, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Ruth! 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 Yes, yes. Why are you shouting at me? Where's the village girl you brought here? She's abandoned her child. Yes. Did you check the toilet or the bathroom? Checked everywhere. She's nowhere to be found. Did you check outside? I said I checked everywhere. Calm down. You don't have to shout at me. I just hope she hasn't Just let me have the baby. Run away like her husband. Why are you being insensitive? Mama. See how this thing just be. Oyibo na which? Oyibo na which? What are you doing? Eh? Oyibo. Good morning. What is all this? What's the meaning of this now? What's good? Good morning, sir. I say make I prepare for una food, make una chop. Wait, wait, wait. Yam porridge. What is this? Is she cooking? Yes, I dey cook. I say make I cook food for una. Una sleep for my eye. Can you imagine? And you left your baby in the room alone. Baby be dey sleep when I comot. So where did you get this? You want to burn the house down? No, na him burn himself. I no burn am. Wait, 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 oh. Na you carry my gas wey I just dey find. Dey find everywhere. Sir, abeg, I'm sorry. Auntie, no vex for me. I say make I cook for una. The food, the yam porridge, very sweet. You go like am. This arrangement cannot continue. Where do you get this girl from? Let's go. No, we can't continue with this arrangement. What do you mean, let's go? I will sort it out. Stop shouting. Please, come, come, let's go. Let's go. Ah! No carry my food o. No carry my food. That food too sweet o. No carry am o. If I... Oga, madam, no dey, take this thing inside, please. Why you left your baby in upstairs? Oh, yeah, let's go. Let's go. And tidy up that place. What village did you get that girl from? Girl, girl. Sweetheart, she's not a girl. She's a married woman. Yeah, but that doesn't explain why she's acting weird. And don't tell me she's your friend. She's not my friend per se. Babe, she needed help, okay? I met her along the road last week. She was in labor and I had to help her. And now she has accommodation problems. That's why I brought her here. Can you hear yourself, Ruth? Are you listening to yourself? Yes. You met her last week, so you brought a total stranger into our home? Baby, she's no longer a stranger. She's no longer a stranger. Okay, okay. Who's her baby father? He's missing. He's what? He's what? It's not like he's missing. I don't know if he's on the run or something. Listen, she just needs her help until at least the baby father shows up. Are you serious? Goodness, do you know that you could be accused of kidnap? Okay, you need to call her family immediately. Her parents are late. Oh my goodness. Ah, this gets worse. Is she a ghost? Is that what she is? No, she's not. She's not. She has a stepmother in the village. I spoke to her neighbors. I don't like the sound of it. That girl is trouble. Babe, please calm down. Please. She needs help. Ego Ibo is a nice girl. That's her name. She's a nice girl. She just needs our help. At least until we find the father. Let her just stay here, please. Okay, I'm begging, I'm begging, I'm begging. Please, please, just for a while, please. Please. 2 weeks. I want her gone in 2 weeks. Thank you, thank you, thank you so much, thank you. That's enough, thank you. Yeah, and one more thing. Please, let her not touch anything again. Noted. I will teach her what she needs to know. Jeez. Sorry, sir. I no touch anything. Na food I dey cook. No, no, no. The aroma is quite nice, actually. Thank you, sir. You mean the yam porridge? Ma cover am. No, it smells really good. It's just... It smells really good. Yeah. What's that? Want me to test am? Ma no know wetin. Wait, hold on. Bring your hands. No, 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 it's fine. I can... Huh? Tastes good. I know. Tastes good. It tastes good. Yeah. Bad dish for you. No, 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 it's okay, it's okay, it's fine. No, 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 it's fine. Seriously, it's okay. It's fine. Yeah. Thank you for the offer. It's really nice. Sorry, sir. Yeah. Yeah. This is the freezer. We have stew, soup, sauce, all sorts inside there. So there's no need for you to cook. We have a caterer that supplies us food every month. Auntie, you say cat, Caterers. Caterer, caterer. Who be this caterer wey dey bring food for you? She cooks for a living. That's her job. Ha! Thank you, God, for this revelation. No wonder! I don talk am say who dey throw this katakata inside this family? Na now God reveal am to me. Na this woman na im dey throw this katakata. How another woman go dey cook for your husband? I no know say she don wash put. She go don wash put. Oh my days. Yeah. Ego Oyibo. Listen, there's nothing like wash put because she does that to every other woman living in this estate. That's what she does for a living. She earns money from it. And she's very good. Madam, na this thing I no dey like. Na why city women no dey hear word. They no know say all these things get underground evil wey dey happen. That woman na im dey cause the katakata wey dey exist between you and your husband. Na im make una dey quarrel every time. Na im make una dey quarrel. Can you shut up? Listen, I'm busy. My husband is busy. I hardly have time for myself. So this woman supplying food for us is easy work, you know. I mean, how many husbands will she snatch? Let me teach you how to on the gas, okay? Come. This is the lighter. Jesus, fire! What is fire? That is how you switch on the gas. No wonder! No wonder what? No wonder! So fire dey inside this thing. Hey, for sake. Oh, I switched it off. Let me switch it on. Let me teach you again. So you just press in and on. That's it. Fire! Oof. So if you want to switch it off, go back and that's it. Simple. Come switch it on. Come switch it on. Madam, I no fit. Na the first learning be this, second stage. So, if you have difficulty in anything, just meet me, okay? Ego Oyibo, okay? Yes, ma'am. All right, I will see you later. Yes, ma'am. Let what happened today not happen again. Sorry. Okay. See you later. Jesus. Ha! Hey! So auntie husband get long throat like this. Ah! Auntie husband is a longer throat. Shebi I tell you just now dey ask am say, "Uncle, will you eat?" He say, "No." See now, the man don finish my food. No know say all this kind big men wey dey form.